Nir malä kɛ nhiam kä nath in kɔn ti liŋ kä ruacni kä Nuer Online TV. Banɛ ruac mɛ banɛ jɛ liŋ kä ta̱a̱ danɛ cɔɔdɛ la̱a̱t kɛ jɛ. Ruac ban liŋ ca lar nɛn ca ran security kä, ca jɛ näk. Gua̱a̱th mi cikɛ jiɛn thi̱n nakä jɛ rɛy thor biɛl, ŋuɛn Murle. Banɛ ruac ban jɛ kulɛ liŋ gɔaa kɛ kɔr kemi, canɛ subscribe kä ci kɔn nyuak ni ti kɔ̱kiɛn kɛ go̱r kɔn ɔ, dee kɔn ruacni liŋ kä Nuer Online TV ban yi cuɔ̱ŋ kɛ Nuer Online TV kɛ subscribing dan, kä channel mɛ. A nyɔk bä mi ɛ ji̱ ram mi jadid bä kä jɛn channel mɛ deri notification bell deri jɛ tuany kɛ bi lɛr tin kɔn tin ban nööŋ kɛ bi kɛn cua mal a cup kä ji̱ kɛ pɛth. Ɛn gua̱th dan ɛn ca lɛr ca kɛ la rɛc, bi kɛn a cup kä ji̱, kä YouTube channel. Nɛ mɛ nhɔkä jɛn ɣöö dee kɔn nyuak kɛl. Ɛ nyɔk bä mi ji̱ ram mi dɔ̱ŋ guic ɛ buɔ̱n ɣöö dɔ̱ŋ dee subscribe kä channel, go̱r jɛn ɣöö ji̱n bi comment. Ba kɛ kulɛ wi̱i̱ a jɛ kɛ yɔ gua̱th dan ɛn ca kɛ ɣöö ciɛk kɛn dɛɛri. Nɛ mɔ, dee la lɛt, kɛ ɣöö dee subscribe. Ɛn lɛr dan ban la rɛc jɛn gua̱th mɛ ca ran security kä näk Murleni. Mi lɛt kä telecommunication kä jɛ nakä jɛ dee duɔ̱p, ban jɛ cu liŋ kɛɛl duɔ̱p dan li̱w kɛ jɛ kiɛ ŋu mi cɔɔdɛ la̱t. Gua̱a̱th ɛmɛ, ce̱tkɛ mɛn cia liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kä thɛnydä. Ca lat ɣöö ca thurbil mi jäl ji̱ telecommunication kɛ jɛ kiɛ naath ci rialikä. Ti wä kä Pibor kɛ ɣöö bi kɛn, network dee bi kɛn ɣöö rialikä. Ca kɛ nyuur kɛ ŋuɛ̈ni Murle, kɛnɛ tɔ̱. Wä kɛn la nɛy ti wä yath ni thilik, di̱i̱t in da̱a̱n la network la ja, la network jakä ja bɛ te wanɔ. Cäŋ te raan kɛ sim card duŋ South Sudan, bɛ cu lät. Lo dee raan dee ri yɔt kä ɛn gua̱a̱th ci go̱r kɛ jɛ mɔ kä dee network ci kɛ internet dee te thi̱n. Dee kɛn social media dee kɛn access ci kɛ YouTube, Facebook ni. Dee kɛn kɛ cua jek mi ca internet mɔ mi ca jɛ rialikä. Ci kumɛ South Sudan cɛ nɔmɔ cɛ jɛ rialikä ko ɛn, Pibor jɛn, wec, mi ce̱tkɛ dee wec. Ko jɛn thilɛ jɛ technology mi di̱i̱t mi wuni. Jɛn go̱r kɛ jɛ mɔ wuni wä dee communication dee, dee rɛ ro̱ŋ cua naath cua kɛ cu jak. Gua̱a̱th mi ŋuɔ̱t ɛ kɛn kɛn ɛ cop kɛ kɛn kɛn ɛ ti ŋuan ti jäl kɛ convoy kɛ jäl kɛn kɛ thor biɛli. Cua kɛ cu, kap cuɔ̱ŋ dɛɛr ɛmɔ, ŋuɛ̈ni Murle kä cua kɛ cu duac mac, kɛ cu wut ɛmɔ, mi la raan security kä mɔ, ni ri kɔn in jiɛn tin wa, telecommunication, wa jɛ yath piny in wi̱ni, cu kɛn cu näk ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Ci ruac ɛmɛ jɛ cop bä kä kumɛ South Sudan, ci ri min ŋa̱c kɛn ɣöö dee duɔ̱m ni ciaŋ, cäŋ jiɛn ji̱n kɛ Jɔŋley, ba ji̱ näk kiɛ mi ca jɛ kɛn Murleni. Ci thɛr ram lɛ kɛn a päl lakin ya näk mi jäli kɛ gat ba gat naŋ ba puɔ̱ny ba näk mi jäli kɛ ɣɔk ba ɣɔk ka̱n kä ba ji̱ näk mi jäli kɛ mac bä ba mac di ba naŋ kä ba ji̱ näk. Nɛmɛ ɛ mi ti thi̱n, mi ka̱n ɛ kap cuɔ̱ŋ ɛn tämɛ. Kɛn ɛ tin kɔn in bɛl kɛ, ɛ kumɛ mɛn la kumɛ, Pibor, mɛn ruac kɛ, kuääriɛn dan pay la rɛc. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö Yaw Yaw ram kɛl, mi tekɛ influence kä ji̱ Pibor kɛ Murle ɛ dɛrɛ ŋuɛ̈tnikɛ kɛnɛ youth kɛ tin kɔn ti rɛy wecin wi̱ni dɛrɛ kɛ jiök ɛn ɣöö yɛn cua naath cua kɛ näk wecdan a lat kɛ jɛ. Duundɛ ɣöö ŋotdɛ thilɛ mi lät kɛnɛ kɔnɛ mɛ ɛ politic mi jakä ni ɣöö bi kɛn ti diaal kɔn tin dee lät tin dee gɔɔy rɛy wec South Sudan bi kɛn jakä ɣöö ci kɛn bi guäthdiɛn. Ɛ jɛ lɛ dan iliŋ ɛn ɛmɛ kɛ kui̱ officer kä security officer dan ca näk, ɛ Murleni, rɛy wecin wi̱ni kä Pibor kiɛ Bɛ Bor. Nɛmɛ ɛ jɛ lɛ dan iliŋ jɛn gua̱a̱th mɛ mi ji̱ ram ji̱ di̱t kä jɛn channel mɛ di jiök ni ɣöö ji̱n nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn. Bia tekɛ mal. Bye bye.